那么那个苍网里懂吗？这系列甚至说的差不多，等于呃，我个从啊写吧，什么呗，打第一个你们是不是差的要的？这样的课上红多呀，适当给咋说的？呃，上啊给从啊写不了呀，的能不及时我们呗？那不上个呗？从啊写过来的开始不差的要的。가르스나 상아디 에네 직 나와상게 베 상아디 에네 나데 기 체라로 직 차디 요레 다 나바상게 베 쉐게 중앙시야 베 체블이야 나바상게 베 쉐데 토마르 어 중외게 유디 에 야가 파웨 유차디 요비 인주사네 에네 야가기 시리기 중앙사는 장도다 지 야가 로주르 칼라간 좀 시야과디 개심으로 차디 요레 디게디 차상지 음 가수다 사원 중공의 제바 하고 소나 아니 신내지 저기 상아 사디 아니 그 공유 농유를 인베지당 안다 No więc wracając do nauk, teraz wrócił dźwięk do nas. Więc musimy poznać pochodzenie Vajrayany, musimy poznać skąd wzięła się Vajrayana. Dzięki temu zrozumiemy powody, dla których się praktykuje Vajrayamy, zrozumiemy jej wartość. Ale z tego co wiem, to w wielu klasztorach żeńskich i męskich mm, nie, nie studiowaliśmy tego. Szczególnie poza tym nie studiowaliśmy historii w ogóle w klasztorach męskich i żeńskich, wobec czego pewne tematy, które są znane innym, nam są nieznane i nieznane są nam różne ostatnie odkrycia historyczne i tak dalej, więc z tego, co widzę, to dla wielu członków Sangi, którzy słuchają tych wykładów, pewne tematy są trudne do zrozumienia. Ale oczywiście nie ma sensu mówić, o ja tego nie rozumiem, ja tego nie wiem. Musimy od czegoś zacząć, musimy gdzieś jakby zacząć i powoli rozwijać tego rodzaju zrozumienie, tego rodzaju wiedzę, pogłębiać ją wśród członków naszej sangi. Więc uważam, że wielu członków naszych klasztorów powinni z zainteresowaniem studiować historię świata, szczególnie historię Indii, historię Azji, historię religii. Inaczej po prostu pozostaniemy w tyle za wszystkimi innymi współcześnie wykształconymi osobami. Nie będziemy w stanie zrozumieć, dlaczego oni jakby wyrażają pewne poglądy, skąd się biorą pewne opinie i tak dalej. Nie będziemy w stanie przekazać swojej opinii w taki sposób, który będzie dla nich zrozumiały. Nie będziemy po prostu brać udziału w dyskusji na tematy religijne. Dlatego uważam te wykłady dotyczące historii Vajrayany za bardzo ważne i zachęcam wszystkich do pogłębiania tej wiedzy. Ważne jest, abyśmy na początku mieli to zrozumienie, abyśmy dobrze rozumieli powody, dla których to wszystko studiujemy. Więc teraz wracają do tematu
naszych wykładów mówiliśmy do tej pory o historii starożytnych Indii. I tak jak powiedziałem wcześniej, podzielenie historii starożytnych Indii na kilka części ułatwi jej studiowanie. Więc do tej pory, tak jak wspomniałem też wcześniej, podzieliłem historię Indii na te 4 różne okresy. Pierwszy okres już omówiliśmy, ten okres cywilizacji Doliny Indusu. Teraz nadszedł czas omówienia okresu wedyjskiego, który również można podzielić na wcześniejszy i późniejszy. Ten podział również jest ważny, bo on ułatwia również zrozumienie jakby całości tego okresu. Najważniejszą rzeczą, podstawową rzeczą, którą musimy tutaj zrozumieć, to to, że kiedy Wedy pojawiły się po raz pierwszy, kultura ludzka była aryjska w zasadzie, była wówczas wtedy na bardzo wczesnym poziomie. I nie było wówczas jeszcze wtedy alfabetu i nie było żadnych zapisów, nie było języka pisanego. Ariowie mieli swój własny język. Jak wspomniałem wcześniej, oni przybyli, oni mieszkali w centralnej Azji i stopniowo przenosili się, część z nich przenosiła się na tereny dzisiejszych Indii. Podczas tego procesu rozwinęli coś, co nazywamy językiem wedyjskim. Następnie ten język wedyjski dopiero stopniowo przeobraził się w coś, co teraz nazywamy sanskrytem. To jest taka hipoteza oczywiście, ale potwierdzana przez wielu uczonych. Kiedy sanskryt się rozwijał, to był mniej więcej VII-VI wiek przed naszą erą. Takie jest przypuszczenie, tak? Czyli 700-600 lat przed naszą erą. Natomiast w tym wcześniejszym okresie wedyjskim, to już był późny okres wedyjski, natomiast we wcześniejszym okresie wedyjskim nie było jeszcze sanskrytu, takiego jak znamy go dzisiaj, to był język wedyjski, a natomiast Wedy były przekazywane ustnie. One były po prostu zapamiętywane przez ludzi i przekazywane sobie ustnie. Nie było... Przez długi czas tak to się właśnie odbywało. Dopiero po wielu wiekach pojawił się pierwszy alfabet wedyjski i zapisano Wedy. Więc kiedy mówimy o wczesnym okresie wedyjskim, to mamy na myśli właśnie ten okres, w którym Wedy jeszcze nie istniały jako pisma. Teraz, kiedy mówimy o pochodzeniu Wedów, jej pochodzenie opisane jest tylko w Rigvedzie, w tej głównej, jakby pierwszej części Ved. W Rigvedzie istnieje kilka wzmianek historycznych na temat pochodzenia Ved. Rigvedy opisują to, jak Ariowie, którzy po przybyciu na teren obecnego Punjabu brali udział w różnych bitwach i wygrywali wojny z rdzennymi mieszkańcami. Jak ich królestwa upadały, wzrastały i tak dalej, jak się rozwijała ich kultura. Więc każdy z nas najprawdopodobniej słyszał o Wedach, prawda? Czym są Wedy? Słowo. Natomiast Rigveda jest jakby najwcześniejszym, pierwszym elementem wedyjskiej literatury. Jest jakby jej korzeniem.
Później kolejne części wedyjskiej literatury cytują Rygwedy, więc wiemy, że Rygwedy powstały najpierw. Rygwedy są dość dużym takim tekstem, który porusza bardzo wiele tematów. Jak powiedziałem wcześniej, Indie praktycznie nie mają żadnych zapisów historycznych dotyczących czasów przed IV wiekiem przed naszą erą. Więc w zasadzie Rygwedy czy później Wedy są jedynym źródłem informacji na temat kultury indyjskiej czy życia w Indiach w tamtym czasie. W zasadzie, kiedy oprócz tego pojawiły się również dwie wielkie epopeje staroindyjskie po Wedach, Mahabharata i Ramayana. I to jest kolejne, jakby późniejsze źródło informacji dla historyków. Te teksty są w zasadzie jedynym źródłem informacji na temat starożytnych Indii, szczególnie jej kultury. I w zasadzie niezbędne dokumenty, niezbędne pisma do zrozumienia starożytnej indyjskiej kultury. Teraz, co znaczy Veda? Veda to jest słowo sanskryckie, które ma wiele różnych znaczeń. Głównym z nich jest mądrość, czy też wiedza. Czyli po tybetańsku, jak ktoś mówił, sierap. Więc takie jest znaczenie tego słowa. W zasadzie Veda to możemy powiedzieć wiedza, że nawet mam wrażenie, że może się mylę, przepraszam, tu jest moje wprowadzenie, że to jest ten sam rdzeń Veda i wiedza po polsku. Teraz Brahmani wierzyli, że Wedy pojawiły się, że tak powiem, w umyśle starych uczonych, którzy mieli taką siłę, taką moc bogów i że to za sprawą bogów mieli nadzwyczajną mądrość i nadzwyczajną wiedzę i Wedy po prostu pojawiły się w ich umyśle. W zasadzie ci uczeni byli troszkę jak bardowie w Tybecie, którzy śpiewali pieśni o królu Gesarze. Oni często na przykład mówili o tym, że zapadali w sen i we śnie pojawiały im się wizje. A przepraszam, tutaj mówię o tych bardach tybetańskich, że na przykład mówili o tym, że zapadali w sen i mówili, że w czasie snu pojawiały im się historie króla Gesara, różne sytuacje z jego życia. I później po przebudzeniu byli troszkę chorzy, ale nagle byli w stanie jakby recytować, jakby mówić z pamięci, bardzo jasno opisywać te historie.
Te osoby nie miały żadnego wykształcenia, nie miały żadnych innych źródeł wiedzy, a recytowali po prostu całe tomy historii króla Gesara. Więc Brahmani uważali, że starzy praojcowie jakby że oni byli w stanie właśnie mieć doświadczać tego rodzaju błogosławieństwa, tego rodzaju przekazu, który pochodził bezpośrednio od bogów. Więc stąd to nazwa Veda, bo były to teksty, były to historie, które pozwalały ludzkości zrozumieć prawdę, mieć dostęp do prawdy, do zrozumienia, które przekazali bogowie tym mędrcom. Oczywiście wedyjska literatura posiada składa się z wielu członów, z wielu części. Są te trzy główne sekcje. Pierwszym z nich jest mantra, samhit, czyli to są jakby takie, czyli to jest jakby ten rdzenny tekst wedyjski. Później są brahmany. Brahmany to są, po tybetańsku powiedzielibyśmy, przepraszam, nie zrozumiałam, jak to miało brzmieć. Upaniszady, to jest trzecia część. Nie wiem, istnieje wiele różnych jakby interpretacji, jak rozumieć to słowo Upaniszady. Nie wiem więc, jak to przetłumaczyć na tybetański. Nigdy nie widziałem tybetańskiego tytułu, więc napisałem coś, co znaczy stać w pobliżu, czy coś takiego. Więc ta pierwsza część, czyli mantra, czy samhita, to jest ten rdzenny tekst tekstów wedyjskich. Brahmany to są jakby komentarze, czyli teksty, które powstały później, które są jakby komentarzem do tych rdzennych tekstów. I one również zawierają różne teksty rytuałów. I zaś Upaniszady to są jakby takie teksty filozoficzne, które opierają się na Wedach. Więc to są takie trzy główne kategorie literatury wedyjskiej. Więc w gruncie rzeczy, kiedy mówimy o Wedach, to mówimy głównie o tej pierwszej części, tak? O mantrze, czyli o mantrze, samhitach. W gruncie rzeczy Wedy są po prostu wielkim zbiorem hymnów, czyli pochwał. Uczeni mówią, że to jest rdzenny tekst wedyjski. I często mówi się, że istnieją 4 główne Wedy, tak? Czyli też 4 zbiory hymnów. Czyli ta pierwsza część Wedy dzielą się na 4 części. Kiedy byłem młody i studiowaliśmy różne nauki,
to wtedy po raz pierwszy dowiedziałem się o Wedach i podejrzewam, że wy również słyszeliście o Wedach. Więc czym są te 4 Wedy? Więc to są 4 teksty. Pierwszym z nich, czy też 4 zbiory tekstów. Pierwszym jest Rigveda. Więc jest to więc jest to najwcześniejszy i najważniejszy, najważniejsza część zbiór wedyjski. Drugim jest Yajurveda. Yajurveda, którą ta część, tą część można podzielić na 2 podczęści. Jedna się nazywa Krishna, czyli jasna, i Shukla, czyli ciemna. Czyli można powiedzieć, że jest ciemna Yajurveda i jasna Yajurveda. Trzecia część nazywana jest Samavedą, czy też to jest to zbiór melodii, zbiór pieśni, a czwartą jest Atharvaveda. Atharvaveda. Jest to najpóźniejszy tekst wedyjski. Najpóźniejsza część zbiorów wedyjskich. Więc kiedy mówimy o 4 Wedach, więc wielu ludzi myśli, że od początku były istniały te 4 części, te 4 Wedy, ale ta prawda jest taka, że one pojawiały się stopniowo. Ale one nie pojawiły się jednocześnie, one nie pojawiły się jakoś symultanicznie, tylko pojawiały się stopniowo. Czyli najpierw pojawiła się Rigveda. One ogólnie różnią się oczywiście zawartością, ale ogólnie jakby tworzą jedną całość. Tak, dotyczą tych samych tematów. One się tak jakby nawzajem dopełniają. To, co w jednych jest niejasne, to się staje jasne w drugiej części i tak dalej. Więc jakby one każda kolejna Weda jakby wypełnia luki poprzedniej i tak dalej. Są bardzo ze sobą powiązane. Więc Więc one się rozwijały, jakby pojawiały się na przestrzeni kilku wieków, kilku pokoleń. I na końcu dopiero jakby zostały jakby ułożone, zebrane w te 4 tomy. Nie było to jednak tak, że wszystkie 4 pojawiły się od razu. Kiedy Wedy w ogóle się pojawiły? Nikt wtedy nie mówił o 4 Wedach. Na początku była tylko Rigveda. Wygląda na to, że skomponowano ją mniej więcej od 15 do X wieku przed naszą erą. I jest to kompilacja 1000 różnych zbiorów różnych hymnów, czy też pochwał
E, 방법이야. więc jest to 1000 zbiorów różnych hymnów i niektóre z nich zawierają nawet 10 000 hymnów. 결론가 찌찌클하게 Rig Veda ma 10 tomów. Sama Rig Veda ma 10 tomów. 따지네 당기기 공부 시간에 예지 이제 정말 중요해 Czy 10 ksiąg. Tak jak wspomniałem wcześniej, Rig Veda, kiedy się pojawiła, nie była zapisana na papierze czy gdziekolwiek, nie była zapisana w żadnym alfabecie, była po prostu przekazywana ustnie. Jedna osoba przekazywała je kolejnej i one były po prostu zapamiętywane. Ludzie uczyli się ich na pamięć. Podobnie ja znam wielu ludzi, którzy nie potrafią pisać i czytać, a recytują wszystkie pochwały dla Tary. Po prostu dziadkowie nauczyli je dzieci, dzieci nauczyli je wnuki, przekazali je wnukom i tak dalej, więc wielu ludzi, którzy nie potrafią czytać czytać i pisać, potrafią recytować różne teksty, modlitwy i tak dalej. Podobnie było właśnie w tym wczesnym okresie z Wedami. 하장기 당도의 시우체제 대균산 때는 나라 산스크리트 있어야지 Ludzie wtedy bardzo im zależało, przykładali wielką uwagę do tego, żeby wszystkie wyrazy były właściwie wymawiane, właściwie brzmiały. Sanskryt jest dość skomplikowanym językiem, gdzie przykłada się wielką wagę do wymowy. Trzeba bardzo dokładnie je wymawiać, bardzo dokładnie recytować i cały ten proces był ponawiany z pokolenia na pokolenie. My, Tybetańczycy, w ogóle nie przykładamy do tego jakby zbyt wielkiej uwagi. Jeden wymawia takie słowo tak, inny inaczej. Nie dbamy o to. Natomiast w sanskrycie i szczególnie w przypadku literatury wedyjskiej przykładano bardzo dużą wagę, żeby wymawiać je w poprawny sposób i żeby każde kolejne pokolenie wymawiało je w ten sam sposób. Później oczywiście, dopiero w późniejszym okresie zebrano je wszystkie i spisano. Oczywiście, kiedy ludzie są omylni i zawsze jest tak, że jak jedna osoba przekazuje je drugiej, to może dochodzić do jakichś pomyłek i tak dalej, ale w którymś momencie oczywiście, żeby tych pomyłek uniknąć, w którymś momencie, kiedy pojawił się alfabet i pojawiło się pismo, to zapisano te wszystkie Wedy. Wspomniałem już o mistrzu I Jingu, który odwiedzał Indię w VII wieku. I w swojej kronice buddyjskich praktyk wysłanych do domu z Morza Południowego, on wspomina, że Wedy były nadal przekazywane ustnie, a że bramini, którzy byli najbardziej uzdolnieni bramini, potrafili recytować 100 000 strof. Więc bramini przez długie wieki nadal zapamiętywali, nadal uczyli się na pamięć, cały czas podtrzymywali tą tradycję. Więc oni, kiedy mówili o recytowaniu, to mówili zawsze o recytowaniu z pamięci. Kiedy my mówimy o recytowaniu, to mówimy o czytaniu, głośnym czytaniu. Tutaj w przypadku braminów tutaj nie chodzi o czytanie z tekstu, tylko po prostu o recytowanie z pamięci. Bardzo wielu braminów uczyło się i nadal uczy się tych tekstów na pamięć. Więc bramini byli bardzo
Ci, którzy byli najbardziej inteligentni, którzy mieli najlepszą pamięć, potrafili się nauczyć 100 tysięcy strof. My mamy 100 tysięcy strof Prażnia Paramity, ale czy ktoś jest w stanie zapamiętać te wszystkie 100 tysięcy strof i później recytować z pamięci? Więc oczywiście tutaj podkreśla się, że to byli najzdolniejsi z Braminów, którzy mieli takie zdolności. Nie każdy z nich. Więc tak czy inaczej, w tamtych czasach, mimo że pismo już istniało, nadal polegano głównie na wiedzy, na tekstach, które zapamiętywano. To jest bardzo mocno powiązane z całą indyjską kulturą, tego rodzaju podejście do wartościowych tekstów. I oczywiście to jest bardzo użyteczne, bardzo pożyteczne. Indie były nieustannie najeżdżane przez różne narody, ludy, które niszczyły indyjską kulturę, indyjskie pisma, natomiast nie były w stanie zniszczyć tekstów, które ktoś już zapamiętał. Dopóki ludzie przekazywali je sobie i uczyli się ich na pamięć, to te teksty mogły przetrwać. Trzeba by było zabić wszystkich ludzi w Indiach, żeby usunąć z ziemi teksty wedyjskie. Podobnie jest z zasadami Vinaya. Kiedy zna się na pamięć wszystkie teksty Vinaya i ma się je w pamięci, to w każdej sytuacji wiemy, co należy robić, wiemy jak się należy zachować. I nie musimy patrzeć wtedy za każdym razem do tekstu, ale co teksty Vinaya mówią na ten temat czy tamten temat. Kiedy mamy je wszystkie w pamięci, to jakby na co dzień możemy z nich korzystać i na co dzień możemy do nich sięgać. Po prostu mamy je w głowie. Więc Rig Veda była taką podstawą wszystkich kolejnych Ved. I tak jak wspomniałem, to była kolekcja hymnów, to był zbiór hymnów, pochwał dotyczących natury, napisany przez aryjskich poetów. Więc w tamtych czasie Ariowie postrzegali wszystkie siły natury, ziemię, niebo, wiatr i tak dalej, jak czujące, jak istoty, które czują, którą mają świadomość i siłę. I jakby wychwalali je, recytowali ich pochwały. To były dla nich jak pochwały dla bogów. Więc Rig Veda jest najstarszym i głównym tekstem wedyjskim. Jeżeli chcemy zrozumieć i studiować kulturę indyjską, filozofię indyjską, to Rig Vedy będą tym głównym tekstem, do którego trzeba sięgnąć. W XIX wieku taki niemiecki historyk, który Deussen? Nie wiem, czy dobrze powtórzyłam to nazwisko. Deussen może? Tak czy inaczej, on był indologiem, był bardzo znanym indologiem i to on właśnie jakby podkreślał, że nie ma sposobu, nie da się zrozumieć filozofii indyjskiej bez zrozumienia Rig Vedy, bez poznania Rig Vedy. I oczywiście to uważam, że to jest prawda. Gdyż
Więc wszystko jedno, czy mówimy o indyjskiej filozofii, czy wedyjskiej filozofii, indyjskiej filozofii, czy mówimy o mitologii, czy mówimy o religii, wszystko opiera się na Rigwedzie. Więc jest to bardzo ważny tekst. Więc kto jest autorem Rigvedy? Ktoś musiał to stworzyć, tak? Ktoś musiał to ubrać w słowa, ktoś od kogoś to pochodzi. Więc po pierwsze musimy wiedzieć, że gdy Wedy pojawiły się po raz pierwszy, w tym czasie nie było kast, nie było systemu kastowego. Kasty pojawiły się w Indiach później. Więc tak naprawdę każdy mógł składać ofiary, śpiewać hymny, modlić się i tak dalej. Później, kiedy rozwinął się system kastowy, to nie każdy mógł to robić. Tylko określone członkowie określonych kast mogli wykonywać tego rodzaju czynności. Ale na początku każdy mógł to robić, mógł składać ofiary, mógł recytować hymny. Ale oczywiście byli ludzie, którzy byli w tym dużo lepsi, mieli lepsze wykształcenie albo byli bardziej utalentowani w tym względzie. Byli po prostu inni, byli wyjątkowi. Więc tymi wyjątkowymi ludźmi byli wtedy tak czasami w każdym społeczeństwie jest kilka takich osób, prawda? Więc tych kilka osób właśnie stworzyło Rigvedy. Więc tymi autorami Rigvedy było 7 mędrców, tak moglibyśmy ich nazywać. To byli mędrcy, to też rishi. Saptacaja w sanskrycie. Kiedy naukowcy badają te teksty, to uważają, że to raczej nie było napisane przez siedem różnych osób. Wygląda na to, że to jest zbiór, który był tworzony przez wiele pokoleń, przez wiele wieków, więc najprawdopodobniej nie stworzyło to 7 mędrców, ale były dokładane przeróżne teksty, różne pieśni przez różnych ludzi, przez wiele pokoleń. Często jest tak w starożytnych Indiach, ale też w ogóle w innych kulturach było też często tak, że imię jednej osoby przechodziło później na całą rodzinę, czyli najprawdopodobniej, kiedy mówimy o siedmiu mędrcach, to najprawdopodobniej mamy na myśli, byli to mędrcy i ich rodziny, i ich potomkowie, którzy później dokładali kolejne teksty. Ludzie bardzo ich szanowali w tamtych czasach, gdyż byli wyjątkowi. Kiedy Rigvedy się pojawiły, to uwierzono, że to było błogosławieństwo bogów. Podobnie jak różne termy, które pojawiają się, termy umysłu, które pojawiają się w umysłach mistrzów, że wierzy się, że Rigvedy pojawiły się właśnie w ten sposób i że ludzie, od których pochodzą wiedzy, mieli tego rodzaju więź z bogami. I to jest właśnie tak naprawdę znaczenie słowa rishi.
Więc to pokazuje, że w tamtych czasach wszyscy mogli składać ofiary i wykonywać różne rytuały, wszyscy mogli śpiewać pochwały dla bogów, każdemu było wolno to robić. Później w indyjskiej tradycji to się zmieniło, ale tak czy inaczej, niektóre rytuały i niektóre ofiary były dość skomplikowane, wymagały większego talentu, większych zdolności, większego doświadczenia. Dlatego niektórzy królowie prosili określone osoby, aby wykonały ofiary czy też pochwały w ich imieniu. Takie osoby były nazywane purohita, czyli to byli jakby tacy kapłani królewscy. Niektórzy doradzali królom, niektórzy wykonywali różne rytuały w imieniu króla. I w którymś okresie każdy król musiał mieć takiego swojego purohitę. I oczywiście to nie mógł być po prostu ktokolwiek, to musiała być osoba wykształcona, doświadczona, która mogła przyjąć taką pozycję kapłana. Podobnie armie i generałowie również mieli swoich osobnych kapłanów, którzy wykonywali oddzielne rytuały dla nich, zapewniające wygrane w danej wojnie czy bitwie. Więc tak jak powiedziałem, były osoby, które w związku z tym były szczególnie szkolone, aby wypełniać tego rodzaju powinności. I w ten sposób stopniowo pojawiła się kasta Brahmanów. To byli ludzie, którzy studiowali teksty wedyjskie, którzy uczyli się tych rytuałów, to była ich cała praca, to poświęcali się temu w zupełności. Szczególnie w wykonywaniu rytuałów ofiarnych. Więc to była jakby z czasem uznano, że to jest najwyższa kasta, najbardziej szlachetna kasta spośród nich. Ale tak jak wspomniałam, oczywiście na początku nie było żadnych kast, tylko chcę powiedzieć, że no, kasty jakby wyodrębniły się właśnie w ten sposób, szczególnie kasta Brahminów. Więc na początku też nie było, kiedy Wedy, przekazywano sobie Wedy, nie było też żadnych świątyń. Więc nie było żadnych miejsc, w którym wykonywano te wszystkie rytuały albo ofiary. Nie było żadnych budynków temu poświęconych. Więc nie było tych żadnych figurek, nie było żadnych przedmiotów reprezentujących bogów, żadnych malowideł, żadnych posągów i tak dalej. Podobnie mędrcy, którzy znali Wedy, którzy stworzyli Wedy, albo którzy później powtarzali Wedy, to byli tacy w zasadzie zwyczajni ludzie, w sensie takim, że mieli rodzinę, dzieci i tak dalej. Oni w pewnym sensie byli lepsi, byli specjalni, tak? Wyróżniali się w swojej społeczności pod wieloma względami, ale wówczas wierzono, że każdy pan rodziny, czy też pan gospodarz, każdy gospodarz musi potrafić trzy rzeczy. Musi składać ofiary, musi walczyć, musi umieć walczyć i musi umieć uprawiać ziemię. Więc te trzy obowiązki spadały na każdego gospodarza, na każdą głowę rodziny.
I podobnie było z mędrcami. Oni również wykonywali te wszystkie trzy czynności, ale jednocześnie jakby utrzymywali, jakby tworzyli ten zbiór wedyjski i przekazywali go sobie. Później, kiedy pojawiły się kasty, to każda kasta zajmowała się czymś innym, tak? Każdy, to jakby te wszystkie różne prace, wszystkie obowiązki podzielono na takie zadania społeczne i każda kasta wykonywała jakby swoje zadanie i nie robiła niczego innego praktycznie. Ale na początku każdy gospodarz, każda rodzina jakby robiła wszystko. Każdy gospodarz robił wszystkie te czynności, wykonywał wszystkie te czynności. Jak wspomniałem wcześniej, gdy tymi autorami Wed było siedmiu mędrców i oni byli bardzo dobrze znani. Pośród nich było dwóch najlepiej znanych. Jednym z nich jest Vishwamitra, a drugi Vasishta. Więc to byli ci dwaj mędrcy najbardziej znani w historii, czy najwięksi. Najprawdopodobniej mamy jakieś imiona tybetańskie dla nich, ale ja nie mogłam ich znaleźć. Więc napisałem je tylko w sanskrycie. Nie wiem, jak je napisać po tybetańsku. Więc tych dwóch mędrców pojawiło się w tym samym czasie, żyło w tym samym czasie, a król, który wówczas rządził królestwem, nazywał się Sudas. Który znaczy dobrze postrzegany, Sudas. Więc tak czy inaczej był bardzo sławny, wielki król. I on bardzo szanował obu tych mędrców. Bardzo darzył im wielkim poważaniem. Ale tak jak się mówi, ale mówi się, że jednym królestwem nie może rządzić dwóch królów, albo w jednym lesie nie może być dwóch tygrysów i podobnie tych dwóch mędrców no, nie lubiło się za bardzo, więc często rywalizowali ze sobą i walczyli ze sobą. Kłócili się bardzo często, było dużo dysput pomiędzy nimi, często te kłótnie przeradzały się wręcz w walki. I oczywiście każdy z nich miał swoich popleczników, którzy się z nimi zgadzali lub nie zgadzali. Później ludzie zdecydowali jakby, że Vasishta należał do kasty Brahminów, a Vishwamitra do kasty Kshatriyów, czy też królewskiej kasty. Ale w gruncie rzeczy za ich życia nie istniały kasty, więc to ich nie jakby to nie miało wtedy znaczenia. Dopiero później, kiedy system kastowy się rozwinął, to tak zaczęto ich opisywać. Tak czy inaczej, tych dwóch mędrców oni byli bardzo ważni dla historii literatury wedyjskich.
Więc ten król Sudas, który był bardzo ważną postacią historyczną w owym czasie, a to dlatego, że Ariowie zaczynali między sobą walczyć. A poza tym, kiedy osiedlali się w Punjabie, to zaczęli się dzielić na różne klany, różne plemienia. Każdy z tych klanów miał swojego lidera, tak? Ale król Sudas jakby okazał się najsilniejszy z nich, najpotężniejszy z nich, więc umiał ich połączyć. Był jakby głową najbardziej potężnego klanu. Poza tym w regionie Punjabu było też bardzo wiele walk pomiędzy ludami Ariów, klanami Ariów, a ludami Dana, czyli rdzennych mieszkańców, których nazywano ciemnoskórymi, a Ariów nazywano jasnoskórymi. Wyglądali jak Westmeni, wyglądali jak ludzie z zachodu, byli wyżsi, byli jasno, właśnie mieli jasną cerę. Natomiast ci o ciemnej karnacji, ciemnej skórze, czyli rdzenni mieszkańcy tego terenu, nazywani Dana, przez Ariów byli określani jako barbarzyńcy. Ich nosy były płaskie, byli właśnie bardzo ciemni i często ich byli że Ariowie się śmiali z nich, że wyglądają jakby w ogóle nie mieli nosów, natomiast Ariowie mieli takie podłużne, wystające nosy. Więc tak czy inaczej Ariowie patrzyli na nich z góry. Określali właśnie mianem barbarzyńcy i wieloma i różnymi brzydkimi epitetami. Ale tak czy inaczej, Ariowie nawet pomiędzy sobą zaczynali się kłócić, walczyć. Te klany rywalizowały pomiędzy sobą. Zaś król Sudas, ponieważ był najpotężniejszy, ponieważ wygrywał wszystkie bitwy z rdzenną ludnością, potrafił zjednoczyć wszystkie te klany jasnoskórych. I w ten sposób jakby przekonał ich do tego, że będą naprawdę bogaci i potężni tylko jeżeli się zjednoczą. Potrafią rozwiązywać wszelkie kłótnie pomiędzy nimi. Był bardzo zręczny jakby właśnie w rozstrzyganiu tych różnych dysput, różnych kłótni. Bardzo ciężko też pracował nad upowszechnianiem literatury i religii. I tak jak wspomniałem, w związku z tym, właśnie w tym celu mocno jakby wspierał tych dwóch mędrców i teksty Rygwedy, które oni jakby utrzymywali. Dzięki tym wysiłkom właśnie, szczególnie tego króla, mówi się teraz, że dzięki właśnie temu królowi te teksty były w stanie przetrwać tyle tysięcy lat, więc teraz będzie pół godziny przerwy. Zapraszamy za pół godziny. 다 모두니 주셔보시면 다당의 공동시변은 신기 예주의 리지에게 난기 떼바디 상로
做的假如 Jak już mówiłem, wszystkie hymny w Rygwedach głównie dotyczą wiary w naturę, e, w, e, jakby czczenie ziemi, nieba, wiatru, chmur i tak dalej. Czyli te wszystkie zjawiska były traktowane jak bogowie, jakby miały jakiś taki boski charakter. Więc wszystkie hymny właśnie takie traktują. Z drugiej strony były to hymny recytowane w darze dla bogów, w darze dla wszystkich bogów. Więc kiedy mówimy o bogach, to kogo mamy na myśli? Więc te wszystkie, czego dotyczą te wszystkie mity, legendy, czy też legendy opisane w Wedach? Wedy bardzo często mówią o bogach, a badacze w dzisiejszych czasach mają różne opinie na temat dlaczego, skąd ci bogowie się w tych Wedach pojawiają i dlaczego. Ogólnie mówi się, że kiedy cywilizacja ludzka się zaczynała rozwijać na świecie, kiedy pojawiały się pierwsze ludzkie cywilizacje, wówczas kiedy świadomość ludzi zaczęła się poszerzać, wówczas wówczas dla ludzi wszystkie zjawiska świata natury zdawały się mieć uczucia, zdawały się mieć życie, świadomość i oczywiście również moce i siłę dużo większą niż ludzka moc i siła. Więc ogólnie jakby wyjaśniam się w ten sposób, że w ten sposób powstali bogowie. Więc tak naprawdę te mity dotyczące bogów jakby są splotem różnych ludzkich nadziei, lęków, pragnień, poszukiwania prawdy. I oczywiście to dotyczy, więc to jest jedna perspektywa, tak? Jeden sposób interpretacji. Inni mówią, że mity opisują środowisko, klimat, oraz różne oraz to, jak działało wówczas społeczeństwo, jak społeczność, różne zwyczaje społeczne i tak dalej. Więc dlatego mity stanowią bardzo ważne źródło dla studiów historii i kultury ludzkiej. Mówi się, że mity są jakby taką pierwotną religią ludzi. Są taką pierwotną filozofią ludzkości. Więc mitologie, więc jakby takie wierzenia, jakby pierwotne wierzenia ludzi są jakby wyrażone poprzez te mity, poprzez mitologię.
Z czasem, kiedy ta filozofia stała się głębsza i kiedy ludzie jakby osiągnęli jakby większą świadomość, ale na początku wszystko było postrzegane w taki bardzo prosty sposób i wyrażane właśnie w formie takich mitów, czyli poprzez przydawanie boskich przymiotów zjawiskom natury. 야각을 취로 아니 개척을 좀 차. 난 너나 Więc kiedy 일제 덤규 oczywiście studiowanie mitologii wedyjskiej jest bardzo ważne dla zrozumienia religii Indii i dla studiów nad indyjską kulturą. 그리스 레냐 파이 Oczywiście, oczywiście są to inne mity, inne historie, inne mity, inne historie niż mity greckie czy rzymskie, które od dawna już, że tak powiem, przeszły kompletnie w sferę mitu właśnie, czyli już nikt tak naprawdę nie wierzy. Podczas gdy mity wedyjskie nadal są praktykowane i nadal się w nie wierzy. 이나야 리제가 덤규 다른 소불네 덤규시래스라는 거 가르쳐나 리제 중난 시시하고 나도 Więc ta wedyjska mitologia nadal jest praktykowana, nadal bardzo wielu ludzi wierzy w Wedy. Nikt już nie wierzy w mity greckie, znamy je, ale nikt już w nie nie wierzy. Natomiast jeśli chodzi o mity, więc można powiedzieć, że mity greckie i rzymskie są martwe. Tak, są już niepraktykowane. Myślę, że nie ma błędów w tym, żeby takie określić. Natomiast mity wedyjskie są cały czas żywe. One są nadal praktykowane, one są nadal żywe w indyjskiej kulturze i filozofii. I oczywiście buddyzm jest częścią tej filozofii, jest częścią praktyki religijnych, praktyk buddyjskich. Z nich się wywodzi. Więc oczywiście istnieje bardzo dużo. Mity wedyjskie miały bardzo duży wpływ na buddyzm, szczególnie na buddyzm Vajrayana. To oczywiście to powinno być już dla nas jasne, tak? Więc dlatego ważne jest, abyśmy czasami sięgali do źródeł i poznawali wedyjską literaturę. 이게 슝레야 도스바 심주 체윤디사네 르제 토마로 총액급리야 디급게 라디수 Kiedy badamy tą wedyjską literaturę, kiedy czytamy Wedy, więc to poznajemy bogów, wedyjskich bogów. Bogowie wówczas oczywiście, tak jak powiedziałem, były aspektem natury, tak? Patrzymy w niebo jest przejrzyste, jest wszechogarniające, więc musi być bardzo potężne, musi mieć wielką siłę. 가르쳐야지 Podobnie słońce, patrzymy na słońce, to jest potężne, kiedy patrzymy na słońce, to widzimy potężną siłę, która nadaje życie, sprawia, że dojrzewa zboże, że czujemy ciepło, jest niezbędne do życia, więc uznawano go jako boską siłę. Nadawano im taką boską 돼지 e, 땡땡콜 뉴버 boskość. Więc skoro Słońce ma taką siłę, jest potężniejsze od ludzi, no to musi być jakimś Bogiem. Więc wówczas, można powiedzieć, że wówczas ludzie jakby
nadawali te boski aspekt wszystkim zjawiskom natury. Obecnie w Himalajach ludzie nadal tak myślą. Wielu mieszkańców Himalaju uważa, że góry to bogowie albo boginie. Wskazują na szczyt góry i myślą, tam na pewno musi mieszkać jakiś Bóg. Kiedy widzą jakieś bardzo stare, duże drzewo, to uważają, że to najprawdopodobniej jest tam jakiś Bóg. Wierzą w nagów, których nie widzimy, ale którzy mieszkają wokół. Więc wielu ludzi uważa, że to są jakieś bajki, legendy, jakieś ludowe przypowieści i że to tak naprawdę w gruncie rzeczy jest taka głupota, wierzenie w te wszystkie historie, prawda? Ale patrząc na to z innej perspektywy, ale z drugiej perspektywy postrzeganie boskich aspektów w naturze, jakby wiara w to, że natura ma jakąś swoje własne, osobne życie i moc i że ta moc jest też potężniejsza, większa i silniejsza od ludzkiej mocy i siły. To świadczyło o tym, że ludzie polegają, całkowicie są uzależnieni od natury i że jakby żywią ją dużym szacunkiem. I w ten sposób, kiedy widzimy, że natura jest boska, że ma aspekt boskowski, to jakby powstrzymuje ludzi przed robieniem cokolwiek chcą z naturą, przed niszczeniem natury, przed niszczeniem środowiska naturalnego. Teraz tego tak nie postrzegamy i po prostu eksploatujemy ziemię i środowisko, całe nasze naturalne otoczenie. Więc ważne jest, aby spojrzeć na to w ten sposób i zastanowić się, czy ten poprzedni sposób postrzegania nie był lepszy i nie był dla nas lepszy przede wszystkim. Ten stary sposób postrzegania natury jako czegoś bardzo ważnego i bardzo wartościowego miało wiele sensu. Więc, ale nie będę się rozważał na ten temat. Tak czy inaczej, w Wedach mówi się o wielu bogach. Nie będziemy w stanie jakby poznać ich tutaj, omówić ich wszystkich. Ich jest tu bardzo wielu, ale można je podzielić na kilka grup. Ten podział na różne grupy jest ważny, bo wtedy łatwiej je zrozumieć i zapamiętać. W V wieku ten podział bogów na różne grupy pojawił się wtedy, kiedy Wedy zostały podzielone na te 3 sekcje, o których wcześniej mówiłem. Więc jakie są te grupy? Pierwsi to są bogowie gdzieś w niebie. Druga grupa to byli bogowie pomiędzy niebem a ziemią, a trzecia była grupa bogów na ziemi. Każda z tych poziomów miała jeszcze 11 podpoziomów, dlatego razem było 33 poziomów, stąd często w tekstach dharmicznych też mówimy o bogach 33, czy chodzi o bogów, czy tych 33 poziomów, czy też 33 klas, jakkolwiek to zwać.
Więc oczywiście są różne inne podziały, ale głównie bogów można podzielić na te trzy główne jakby sekcje, czy też poziomy. I przedstawię tylko tych najważniejszych bogów z każdego tego poziomu. Więc najpierw mamy bogów w niebie. I tutaj przedstawię czterech bogów, czterech głównych bogów z tego poziomu. Deus, Deus, Deus. Jak to mówimy? Deus Pit, Deus. Nie wiem, jak to wymówić. Tak czy inaczej, to jest pierwszy. Drugi jest Varuna. Trzeci Wisznu. I czwarta Usias. Więc to są bogowie niebios. Może nie nieba, ale niebios. Deus to jest w gruncie rzeczy Zeus, grecki Zeus. Najprawdopodobniej jest to ten sam Bóg, który w Grecji był nazywany Zeusem. Można przetłumaczyć Deus, to był to Bóg światła. Więc jakby on był jakby praojcem wszystkich innych bogów. Był źródłem wszystkich innych bogów. Ariowie wierzyli, jak powiedziałem wczoraj, jak powiedziałem, Ariowie najpierw mieszkali w centralnej Azji. Było to jedno wielkie plemię. I niektórzy z nich przenieśli się na zachód, niektórzy przenieśli się na wschód w stronę Indii. I we wszystkich tych grupach, które przeniosły się w różne części Europy czy Azji, praktycznie wszyscy mają tego Boga. Niektórzy go nazywają właśnie Deus, a niektórzy Zeus, a niektórzy Jupiter, a niektórzy Deus, a niektórzy Jovis czy Jovis. Ma on wiele różnych imion. Tak czy inaczej, najprawdopodobniej chodzi o jednego tego samego Boga. Więc ten wedyjski Bóg Deus. Nie mogłem znaleźć żadnego obrazka tego przedstawiającego tego Boga. Znalazłem za to Zeusa. Więc w greckiej mitologii to był król bogów, był praojcem bogów. Podobnie się go przedstawia, podobne cechy ma. Czasami forma jest inna, ale widzimy, że esencji ci bogowie są tacy sami, na przykład w Grecji i w Wedach. Więc wielu ludzi czciło tego Boga, dlatego uczeni wysnuli taką hipotezę, więc wysnuli taką hipotezę, że pierwotni Ariowie wszyscy czcili tego Boga. Gdyż wiara w tego Boga jakby została przeniesiona we wszystkie części, we wszystkie te części jakby Europy i Azji, gdzie Ariowie się osiedlili. Więc to był Bóg, więc ten Bóg był czczony przez tych jakby pierwotnych Ariów.
Więc uważa się go za takiego właśnie pierwszego, jednego z pierwszych bogów, jako praojca bogów, ale wiara w niego z czasem została osłabła, jakby jego pozycja osłabła. Najpierw był królem i ale później inni ale później ludzie przestali go szanować aż tak bardzo i zaczęli przykładać większą wagę do innych bogów. Tak mówi się w Rigvedach. Mówi się tam, że ten Bóg i bogini ziemi połączyli się i z tego połączenia powstali inni bogowie. Więc tam wierzy się, że wszyscy bogowie pochodzą tak naprawdę, są jedną rodziną, że to jest wszystko jedno, że oni są wszyscy jedną rodziną. Więc dlatego mówi się, że bogowie mają naturę i niebo, i ziemi. Drugim bogiem jest Varuna, którego wszyscy Kiedy mówimy na przykład rytuały Mahakali czy inne rytuały Vajrayany, to wspominamy właśnie o tym Bogu, czyli Ciula, czyli my nazywamy, po tybetańsku nazywamy go Ciula, Varuna, czy też Bóg wody. To jest widzimy tu krokodyla. W starożytnych Indiach oczywiście nikt nie umiał jeździć krokodyli. Krokodyl jest bardzo długi, więc jak ujeżdżać takiego długie zwierzę. Jego kark jego szyja jest bardzo długa, prawda? A po środku jest krótki. Więc jest to... Więc często mówimy o Ciusynie, tak? W Dżajanie, w tekstach wydalmicznych, ale my nie znaliśmy krokodyli. Dopiero później czasami proporcje są inne, kiedy opisujemy Ciusyna i widzimy zdjęcie krokodyla, to tak nie do końca to pasuje, ale tutaj na przykład na tym obrazku to mniej więcej wygląda tak jak właśnie Ciusyn, a to jest krokodyl, który najprawdopodobniej żył wtedy w Indiach. Więc niektórzy z bogów byli czczeni jakby od początku, kiedy Ariowie przybyli do Indii, to już czczeli tych bogów, a niektórzy bogowie pojawili się później. Varuna właśnie należy do tych pierwszych bogów. Więc Więc Varuna jest takim bogiem przestrzeni. Więc jest jakby, mówi się, że przestrzeń nieba jest olbrzymia i że ona jest właśnie Varuną. I Varuna jest właśnie tego rodzaju bogiem, takim ma największe moce magiczne, gdyż uważa się, że niebo jest magiczne, przestrzeń jest, że wszystko może się pojawić w przestrzeni i że nie ma nic bardziej potężnego niż przestrzeń. Więc uważało się, że Varuna znał wszystkie myśli, wszystkich ludzi, wszystkich istot. Wiedział, co się dzieje wszędzie, był po prostu wszechwiedzący.
Jednocześnie Ariowie uważali, że on był takim sędzią, który jest w stanie właściwie ocenić czyny wszystkich, czy są dobre, czy złe. On właściwie oceniał wszystkich ludzi, bo znał ich wszystkie intencje, myśli i tak dalej. Więc i z drugiej strony też był w stanie ograniczać, kontrolować, wpływać na ludzkie działanie, tak żeby zachowywali się właściwie. Później mówi się, że Varuna stał się też Chakravartinem, kiedy jakby zszedł na ziemię i starał się Chakravartinem. Mówi się, że istnieje jakby wyraźne powiązanie pomiędzy Varuną a tą ideą uniwersalnego władcy Chakravartina. Ale wszystkie te jego właściwości, właśnie takie związane z kontrolą i mocą, zostały przeniesione na Indrę, na innego boga. Natomiast Varuna został jakby zdegradowany tylko do boga, do takiego bardziej ludzkiego charakteru. Mówi się, że on jakby przekazał wszystkie swoje moce Indrze. Ale tak czy inaczej, on jakby kiedy czczono Varunę, to był jakby bardzo potężnym, wszechwiedzącym, wszechprzenikającym, wszechogarniającym Bogiem. Był po prostu niebem, przestrzenią. Więc wygląda na to, że Bóg w religii chrześcijańskiej jest bardzo podobny, że to jest podobna idea, ten Bóg ma podobny charakter. Kto wie, jeżeli wiara czy ta cześć związana z Varuną, z tym Bogiem, gdyby przetrwała w Indiach, być może Indie stałyby się hinduizm stałby się może religią monoistyczną, podobnie jak chrześcijaństwo, ale w którymś momencie jakby wiara w Varunę osłabła. Gdyż ten Bóg był traktowany jako bardzo potężny, wszechogarniający, wręcz może w którymś momencie panowało takie odczucie, że on jest zbyt potężny, że jest jakby ludzie mieli w którymś momencie chyba wrażenie, że on był zbyt wzniosły, że on był zbyt daleko od ludzi, że był zbyt zdystansowany od ludzi. Był tak, więc ludzie zaczęli go ignorować. Tak, więc w Rigvedach mówi się, że ten Bóg zawsze powodował deszcz, gdyż deszcz zawsze spadał z nieba. Więc po jakimś czasie stał się po prostu Bogiem deszczu. I w zasadzie już pozostał na tym poziomie i był traktowany po prostu jako Bóg wody, deszczu. Stąd on stał się Bogiem deszczu. I podobnie w sekretnej mantrze, w praktykach Vajrayany, kiedy ofiarowujemy, składamy Chaksuktorma, to jednym z tych bogów jest Bóg wody, prawda? Następnym bogiem jest Wisznu. Inni bogowie stoją w kolejce, musimy przechodzić, bo inaczej się obrażą. Musimy przechodzić dalej. Wszyscy znają Wisznu, prawda?
chyba po tybetańsku nazywamy go ciapciuk. Ciapciuk. On nazywany jest wkraczającym wszechobejmująco, jakoś tak? Bo gdyż wierzy się, że on był w stanie przekroczyć całe niebo, całą przestrzeń nieba w 3 krokach. Wystarczyły mu 3 kroki, żeby przekroczyć całą przestrzeń nieba. Chodzi o to, że właśnie miał jego moc przekraczania, czy też kroczenia była tak olbrzymia. Wierzono, że Wisznu ma też, jest powiązany ze słońcem, że ma moc słońca. Tak jak mówiłem, wszyscy bogowie z początku mieli właśnie byli powiązani z różnymi zjawiskami natury. Wisznu był związany ze słońcem. W Wedach Wisznu był bardzo ważny, ale później w Puranach, w innych tekstach mówi się, że Brahma, Wisznu i Shiva byli głównymi bogami, głównym panteonem, jakby to są trzej główni bogowie. A natomiast w Wedach Wisznu nie był aż tak ważnym bogiem. Ale tak jak powiedziałem, jego znaczenie się zmieniło. Stał się coraz ważniejszy. Ponieważ Wisznu mógł przekroczyć przestrzeń nieba w 3 krokach i ten pierwszy z tych kroków był, te 3 kroki są powiązane ze słońcem, z ruchem słońca na niebie. Więc pierwszym krokiem jest pojawienie się słońca na wschodzie, które później jest w zenicie, w południe, a następnie znika na zachodzie, prawda? Więc ten pierwszy krok. Więc kiedy Wisznu jakby kroczy ze wschodu na południe, jest w zenicie, tak? Czyli on pojawia się nad nami, wysoko nad niebie. Więc rano słońce się wschodzi, potem jest w zenicie, potem zachodzi, na zachodzie. Więc to są te 3 kroki, tak? Ale jednocześnie, kiedy Wisznu pojawiał się wysoko nad nami, w centrum nieba, kiedy dochodził do centrum nieba nad nami, to znajdował się tam w takim miejscu, w którym żyją bogowie. Więc jakby on był wtedy był w niebiosach. I Ariowie wierzyli, że kiedy ludzie umierają, to również się tam przenoszą do tego nieba. Więc wszyscy myśleli, że kiedy przeniosą się do nieba, do bogów, wysoko na niebie, to tam będą żyli przez cały czas szczęśliwi, będą mieli tam będzie jedna wielka impreza po prostu. Więc wszyscy chcieli się tam przenieść, wszyscy chcieli tam się odrodzić. I w związku z tym tworzyli wiele takich życzeń, aby odrodzić się w tym miejscu. Wówczas nie było oczywiście,
Nikt nie wiedział o Sukhavati, nie było, nikt się o to nie modlił. Po prostu ludzie chcieli się odrodzić w świecie bogów. Więc i tworzyli takie modlitwy, tworzyli takie życzenia, odrodzić się w świecie bogów. A ponieważ Wisznu, kiedy był w zenicie, kiedy był pośrodku nieba, wysoko w centrum nieba, był bardzo blisko tego miejsca. W związku z tym ludzie wierzyli, że modląc się do Wisznu, że prosząc Wisznu o pomoc, przedostaną się po śmierci właśnie w to miejsce, że on ich je zabierze tam po prostu do tych niebios, do świata bogów. I dlatego znaczenie Wisznu zaczęło z czasem rosnąć. Wszyscy myśleli, obyśmy byli tak, chciałbym być taki jak słońce, chciałbym być jak Wisznu, który potrafi dostać się do centrum nieba i mieszkać, jakby cieszyć się szczęściem wraz z bogami. Więc słońce, wszyscy bogowie w niebie. Wiele kultów, wiele religii tak naprawdę wierzy w coś takiego, prawda? Wiele, mm, wielu religiach najważniejsi bogowie związani byli właśnie z niebem i słońcem, prawda? Czwartym bogiem niebios jest Usias. Teraz nareszcie mamy boginię, a nie boga. Do tej pory to byli męscy bogowie, teraz mamy boginię. Więc ta bogini nazywa się Usias. Usias jest tak naprawdę boginią Jutrzenki, jak to się mówi po polsku, więc boginią, która pojawia się o wschodzie słońca. Wówczas na niebie pojawia się piękne światło, właśnie takie różowe, i to jest taki bardzo piękny czas w ciągu dnia. Więc ludzie uznali, że to jest naprawdę piękny moment i coś musi być boskiego w tej godzinie świtu. Więc ponieważ to było bardzo piękne, więc uznali, że to musi być jakaś boginia. I to również była bogini, która była jedną z tych pierwszych czczonych bogiń przez Ariów. Ona pojawia się, Usias nazywana jest Eos w Grecji i Aurora po łacinie. Więc ta bogini również była czciona i w starożytnej Grecji, i w starożytnym Rzymie. Ja nie wiem, jak powiedzieć po grecku, nie wiem, jak wymówić to imię po grecku. Czegoś to ktoś mówi? Tak czy inaczej, rdzeń tego słowa jest taki sam. Kiedy Ariowie mieszkali w Pendżabie, w Dolinie Pięciu Rzek, kiedy o świcie świat wydawał się bardzo piękny. Właśnie miał taka różowa poświata. Więc wedyjscy poeci nie byli w stanie się powstrzymać i tworzyli bardzo wiele hymnów, bardzo wiele pochwał dotyczących tej właśnie bogini. Po prostu świt był boski, był święty, był boginią dla nich. W ten sposób powstała właśnie ta bogini. Jej moce były bardzo wspaniałe.
Więc ona otwierała niebo, ona przynosiła światło, ona przynosiła uśmiech. Wyobrażano ją sobie właśnie jako taką piękną, uśmiechniętą kobietę, która nigdy się nie starzeje. Pochwały na jej temat były bardzo obrazowe, bardzo. Te pochwały na jej temat są bardzo piękne. Możemy sobie łatwo wyobrazić, tak, że piękny świt jakby inspiruje w nas jakieś uczucia. Bardzo jakby pochwały tego stanu, tego czasu w ciągu dnia jakby przychodzą nam bardzo łatwo, przychodziły im bardzo łatwo. Więc mówiono, że ta bogini jest wielkim przyjacielem ludzi. Jest taką przyjaciółką e, e, i właśnie wyobrażali, przedstawiali ją jako właśnie młodą, jakby wiecznie młodą, uśmiechniętą kobietę. Ciało właśnie się nigdy nie starzało. Ta bogini też ograniczała ludzkie życie. Ona też mówiła ludziom, jak długo będą żyć. W literaturze wedyjskiej te pochwały na jej temat były najpiękniejsze. Te, były też hymny, podobnie piękne były hymny na temat Waruny, ale mówi się, że te na temat Waruny były najbardziej elokwentne, pełne pięknych słów, ale te na temat Uszas były właśnie pełne takich przepięknych porównań, były bardzo obrazowe. Teraz przechodzimy do drugiej sekcji, do bogów przestrzeni, czyli tej przestrzeni pomiędzy niebem a ziemią. Pierwszym z tych bogów jest Indra, drugi Vaju, a trzeci Rudra. Więc najpierw omówimy Indrę, przedstawimy Indrę. Więc Indra jest najczęściej wspominanym bogiem we wszystkich Wedach. Pewno każdy, kto był kiedykolwiek w Indiach, o nim słyszał. Bardzo, bardzo ważny bóg w indyjskiej literaturze, ponieważ w zasadzie to jest Bóg, o którym najczęściej się pisało w Wedach. O nim się wspomina najczęściej. Więc czczono go wielce. Wiele hymnów jest mu poświęconych. W okresie wedyjskim Indra był bardzo ważnym, bardzo potężnym bogiem, czczonym przez bardzo wielu ludzi. Czy wierzono, że Indra ochraniał ludzi żyjących w Indiach, mieszkańców Indii. Obok Indii rozwijała się cywilizacja Persów, prawda? I tam się rozwinął zaratustrianizm.
Oni również mają takiego Boga bardzo podobnego do Indry, ale tam mówi się o nim jako o Bogu ciemności. Natomiast w Wedach natomiast w Indiach nie przedstawia się go w ten sposób, a w buddyzmie Indra, mówi się, że Indra jest mistrzem boskiego pałacu Vijaya. Mówi się właśnie, że Indra jest bogiem trzeciego, 33 poziomu i pałacu Vijaya. Więc 1/4 wszystkich hymnów w Rigwedzie poświęcona jest Indrze. Badacze mają pewien problem z określeniem, jakie jest pochodzenie Indry. Niektórzy mówią, że Indra jest bogiem niebios, niektórzy, że bogiem przestrzeni pomiędzy, inni, że bogiem ziemi, gdyż określa się go w bardzo, ciężko powiedzieć, co było tym pierwotnym aspektem natury, z którym utożsamiano Indrę. On w zasadzie ma właściwości wszystkich bogów, i niebios, i przestrzeni, i ziemi. Często powtarzana jest kwestia, jest jakby przeświadczenie, że Indra jest bogiem burzy. Burza jest bardzo takim potężnym zjawiskiem, prawda? Więc mówi się, że Indra był w stanie władać piorunami i grzmotami. Burza też ma duży wiatr jej towarzyszą. Wygląda też, że Ariowie że wcześniej Ariowie nie czcili Indry, nie było o nim wzmianki wcześniej, więc wygląda na to, że Ariowie indyjscy tylko i wyłącznie czcili Indrę, kiedy przybyli do Punjabu. Poprzednio Ariowie uważali, że Bóg Słońca był najważniejszy. Bogowie związani ze Słońcem byli ważniejsi, ale w Punjabie jest bardzo gorące. W zasadzie jest za dużo słońca, więc nie ma sensu jakby składać ofiar Bogu Słońca, którego mamy za dużo, więc lepiej czcić Boga, który przynosi deszcz i wiatr, bo wtedy będzie trochę chłodniej. Więc jakby w ten sposób jakby Ariowie jakby zmienili swoje preferencje co do bogów. Po prostu było tu za gorąco. Więc Bóg, który przynosił deszcz i wiatr, stał się bardziej popularny w Indiach, kiedy przenieśli się do Indii. Więc Indra jego status jakby się podniósł, kiedy Ariowie przenieśli się do Indii. Od początku tak naprawdę być może w ogóle nie ma wzmianki o nim. Wielu uczonych mówi, że Ariowie zaczęli go czcić właśnie dopiero po przybyciu do Indii. Tak czy inaczej, tutaj stał się bardzo potężnym Bogiem. Wierzyli, że on jest Bogiem, który ma najwięcej mocy i siły.
To był Bóg, który pił alkohol, sonę. Pił dużo alkoholu e, i był niezwyciężony w bitwie. W zasadzie im więcej pił, tym silniejszy się stawał. Więc miał bardzo dużą taką fizyczną siłę. Pił, walczył w bitwach. e, e, Więc dzisiaj powiedzielibyśmy, że to nie był może zbyt przyjemny człowiek, ale kiedyś jakby uważano, że tego rodzaju siła jest przydatna. Więc on podróżował na Złotym Rydwanie, ciągniętym przez wiele koni i zwyciężał wiele bitew. On potrafił też pokonać boga demów w Ritre. Otaczali go inni bogowie Marutowie, o którym mówi się, że byli bogami wiatru i oni razem właśnie potrafili zwyciężyć te demony. Ariowie przedstawiali się rdzennej ludności Indii jako bogowie. W zasadzie jako szlachetniejsza rasa. Więc często tutaj mówi się, że bogowie to są bogowie, którzy mieszkają na szczycie górze Meru, a półbogowie mieszkają gdzieś poniżej tego szczytu i oni cały czas ze sobą walczą. Ale być może, że to jest związane z indyjską historią, być może, że to jest po prostu, że tak naprawdę opisywane są tutaj walki pomiędzy Aryów i lokalnej ludności indyjskiej. Ciężko to powiedzieć. Więc tak czy inaczej, Indra był bogiem burzy, był bogiem wojny. Był takim Drala, takim bogiem walki. I z czasem stał się bardzo ważnym bogiem dla Ariów. Tak jak wspomniałam wcześniej, na końcu tak jak następnym musimy przejść dalej, bo tych bogów za dużo. Następnym był Vaju. Vaju to był bóg wiatru i on również to jest taki jakby bóg, który przemieszcza się z powiewem wiatru, tak? Więc on jest również tym bogiem przebywającym pomiędzy niebem a ziemią. On był takim asystentem Indry. Więc kiedy Indra powodził, jakby przemieszczał się na tym rydwanie, złotym rydwanie, to Vaju jakby podróżował razem z nim i jego głównym zadaniem było leczenie ludzi i jakby leczenie ich ran i tak dalej. Teraz kolejnym bogiem jest Rudra.
Rudra również jest bogiem burzy, który przynosił bardzo silny wiatr i deszcz. W Wedach jest bardzo niewiele hymnów w Wedach, w Rigwedzie, ale później stopniowo stał się coraz ważny i z czasem przemienił się w Bajwarę, w Brahmę, jakby w takim Maheshwarę, przemienił się w Maheshwarę. Ale na początku był po prostu takim bogiem takiego silnego wiatru i deszczu. A potem przemienił się właśnie w Maheshwarę i był jednym z tych 3 głównych bogów panteonu indyjskiego. Jego Więc on miał moc zsyłania chorób na ludzi i na zwierzęta, a z drugiej strony mógł też usunąć wszelkie choroby ludzi i zwierząt. I później kiedy stał się Maheshwarą, więc był Więc ludzie się go bali. Był często nazywany przerażającym Bogiem. Ludzie się go bardzo, bardzo bali. Jest to taki skomplikowany Bóg. Więc kiedy stał się Maheshwarą, miał dużą moc miłości i współczucia, mógł usunąć uzdrowić ludzi i zwierzęta. A z drugiej strony potrafił zesłać na ludzi i na zwierzęta najgorsze problemy i choroby. W końcu stał się wielkim bogiem Maheshwarą, czyli jakby królem bogów. Teraz przechodzimy do 3. sekcji, czyli do bogów ziemi. Pierwszą będzie Agni. Nie wiem, ile czasu mamy, chyba już przekroczyliśmy. Tak czy inaczej, przejdziemy do bogów ziemi. Omówimy 3 z tych bogów. Pierwszym jest bóg ognia, Agni, drugim jest Soma, a trzecim Prithvi. Może omówimy je jutro, bo już czas nam się kończy, więc przejdziemy do nich jutro. Inaczej będzie ich za dużo. Jest ich naprawdę dużo. Tak czy inaczej, mówiliśmy o tych 4 bogach niebios, o 3 czy 4 tych pomiędzy. Jutro omówię bogów ziemi i o kilku innych bogach również powiemy. Będę również mówił o Jamie, o Bogu, o Królu Śmierci, więc tych wszystkich omówimy jutro. A potem omówimy również późniejszy okres wedyjski. Nic 죽어서 samsaroda, 니마 수면, 니마 nic 죽어서 samsaroda, 다 życie guarda 망부르시도. Myślę, że 2-3 dni wystarczą na omówienie okresu wedyjskiego. Później będziemy musieli szybko przejść do tego okresu buddyjskiego, prawda? Więc
Więc może zastanawiacie się, dlaczego mówimy, dlaczego w ogóle nie mówimy o mantrze. Mówimy o jakichś bogach indyjskich. A nie powiedział nic na temat Vajrayany i mantry. Ale to jest jakby bardzo ważna podstawa, bardzo ważne tło pojawienia się Vajrayany. Inaczej potem, kiedy przejdziemy do historii samej Vajrayany, to będzie nam łatwiej ten proces omówić, to pojawienie się Vajrayany omówić. Więc na dzisiaj kończymy i teraz modlitwę, dedykację zasługi.